Tú eres de contento, Chelis. ¿Por qué, viejo? Porque Lucas ya está siendo responsable de sus obligaciones en la escuela. Para este examen se preparó como nunca en la vida. Ay, es verdad. Estudió muy duro todo el fin de semana. A ver si en una de esas nuestro chavito termina de universitario. Pancha, estas serán las últimas campanadas de este año escolar. Permanecerán en silencio dos largos meses. ¡Ay, no se azote, don Joaquín! Si en menos de 15 días volverán a repiquetear Rete Recio. Pa'l bodorrio de Lupita con el profe Emiliano. Muy cierto, Pancha. Muy cierto. Emiliano, ¿tú crees que Lucas...? ¡Alumnos! Es importante que les diga algo. Su compañero Ángel, a pesar de haber aprobado, quería reprobar el año para hacerle compañía a Lucas Batalla. Eso y una reflexión especial me llevaron a tomar una decisión radical. Sometí a un riguroso examen a Lucas Batalla. Y el resultado es... ¡aprobado! ¡Viva Lucas! ¡Viva Ángel! ¡Viva! Gracias, Ángel. Eres un guatacho de pocas tuercas. No podía imaginarme el grupo sin que estuvieras tú. Estoy rete contento porque pasé el año con todos mis cuatachones. Muchas gracias. Nomás no se te olvide el favorcito que te pedí. Que nos toque en tercero la maestra Lupita. Lupita, esta medalla me la regaló mi madre el día que me casé con el padre de Emiliano. Juntos hemos sido muy felices todos estos años. Ahora, quiero que la lleves tú. Muchas gracias, señora. Hija, nos sentimos muy complacidos de que formes parte de nuestra familia. Gracias. Ay, Simoneta, acaba de llegar tu vestido. ¡A verlo! ¡Es precioso! Fue buena idea que Lupita eligiera el mismo modelo para todas las niñas. Sí, mamá, pero no todas nos veremos igual de bonitas. Ay, Simoneta. Es la verdad, mami. Ya quiero que sea mañana para estrenarlo. Será una boda muy original. Nunca se ha visto una novia llegar al altar con tantos pajes. Le voy a decir a la maestra Lupita que Rodri sea mi pareja. Nada más te coso el botoncito y queda listo tu traje. Gracias, mamayita. ¿Y para qué lo citó la maestra en su casa? Para decirnos con quién nos tocará en el cortejo de la boda. Yo quiero ser la pareja de Simoneta. ¡Ay, don Joaquín! No más de pensar que la Lucis va a entrar vestida de novia por esa puerta, se me pone el pellejo chinito, chinito de la emoción. Los muros de nuestra querida escuela han sido fieles testigos del cariño que nació entre Lupita y Emiliano. Y mañana verán cristalizados sus sueños de amor. Mis amores, antes de abrir el sobre para saber quién les tocó de pareja en el cortejo, quiero advertirles que no habrá cambios. ¡No hay bigón, maestra! A mí me da igual una femenina que otra. A mí no, Lucas. Ábralos.
tocó con Memo. No nos tocó juntos, melenudo. Rodrigo, serás mi pareja. Simoneta, ¿cómo vas? ¿Ya te peino? Hija, ¿por qué no te has levantado? Yo no voy a ir a la boda. ¡Vayan ustedes! ¿Cómo que no vas? Me tocó mi pareja, Ángel Bueno, y yo no pienso entrar con él. ¡No voy a ir! Basta, Simoneta. Ahora mismo te levantas de la cama. ¡Pero papá! Ni tu mamá ni yo vamos a tolerar un capricho más. No me pueden obligar a ir. ¡Entiendan! ¡No soporto a ese negro odioso! Y nosotros no soportamos a una hija altanera y soberbia. Como no entiendes, tendré que romper el juramento que le hice a Ángela. ¿Un juramento? Ese niño al que tanto has despreciado es a quien le debes la bendición de seguir viva. Ángel, sin la ayuda de nadie, aquella noche te sacó de la fosa. Te trajo hasta aquí, en brazos. Y para que te des cuenta hasta dónde llega su nobleza, me hizo jurar que jamás te lo diría. ¡Apresurad el paso! ¡Emperifollados palomos! Con tu vestido blanco, pues. Viéndote así, me parece mentira que seas la misma chiquilla que veía yo hace unos años correteando juguetona por todo el ranchito. Papá. Ahora estás aquí frente a mí, lista para formar tu propia familia. Ángel. Vamos.
profe, están amarraditos para toda la vida. Así será para toda la vida. Que lo que Dios ha unido no lo separe el hombre. Emiliano, ¿puedes besar a la novia? ¿Eres feliz, mi amor? Como nunca me imaginé. ¡Que viva Lotario! ¡Qué linda se ve nuestra maestra con su vestido de novia! Sí, Simoneta. Bonita. Gracias, Angelito. ¡Huyeron! ¡Simoneta me dio las gracias! De seguro se le chamuscó la cesera. No, Daniel. Le di las gracias a Ángel porque se lo merece. Se me acaba de ocurrir una cosa. ¿Qué cosa? Vamos a darles una sorpresa, pero bien perrón a los novios. ¡Ya sé, mucha trucha! Es algo que nunca olvidarán en su vida. En 4 horas llegaremos a Acapulco. Cuando estemos junto al mar me acordaré tanto de mis pequeños corazones. Todo nos hablará de ellos, porque propiciaron que nuestro amor allá floreciera. Mi amor, ¿me creías una cosa? Ya los empiezo a extrañar. ¿Te digo otra cosa? Yo también. ¡Sorpresa! ¡Mis pequeños corazones!
¡Gracias!